Halleluiah. Khai le tuni cidam taka hong kimu kiksak i biak Topa Pasian in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni in ah thuciamna masa le thuciamna nihna tawmcik khat i kipukkhawm dingin ah hong teel ing. Tua hi in ah Hebru a lian 8 a neu 6 panin ah 13na sung mun khat mun nih simkhawm ni. Tua ahih manin Pasian le mite kikalah Jesu in a bawl thuciamna pen na a hoihzaw piak nading thuciamna ahih mah bangin Jesu tungah a kipia siampi nasep pen siampi dang khempeuhte sep sangin a lianzaw ahi hi. Thuciamna a masa kimang thei hileh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi. A neu 13na. Pasian in thuciamna thak a gen ciangin thuciamna lui pen a bei-in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimang ta ding ahi hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Thuciamna i cih pen bang hiam? Tua pen enkhawm masa ni. Pasian le mihingte kikalah kilimna a om nading, amen, kilawmtak theihna a om theih nading a a kibawl Pasian le mihingte kikal a kithukimna pen thuciamna kici hi. Pasian lampang pan hitaleh, mihing lampang pan hitaleh, Pasian tawh kimaingat khawm a, Pasian tawh thu i kikumkhop theih nading, tua Pasian tawh pumkhat i suah theih nadingin ah thuciamna kibawl hi ci-in ah a masa penpen in ah kong gen nuam hi. Khai le A side ah thuciamna masa i gen ding hi. Hih thuciamna masa i cih pen bang hiam cih leh Pasian in Israel minamte le biakbuk tawh a hong piakkhop thuciamna hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua thuciamna pen Israel minamte ading bek a kipia hi lo-in ah Pasian in ah leitung minam khempeuhte ading a a bawl thuciamna hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua hi-in ah leitung minam khempeuh in ah tua Israel minamte le biakbuk siangtho hang a a nungta Pasian a theihtel theih nading, a nungta Pasian a up theih nading, tua a nungta Pasian a muhtelna tungtawn a gupna a ngah nadingin ah Pasian in thuciamna masa hong pia hi ci-in ah i gen nuam masa hi. Nambat khatna ah thuciamna a kipiakna i a deihna. Amen. Leitung minam khempeuh in Israel minamte tungtawnin a nungta Pasian a theihtel nading le tua Pasian hangin nuntakna kicing a ngah nading ahi hi. Halleluiah. Pasian in ah bang hanga hih Israel minamte teeltuam a, tua Israel minamte tawh thuciamna hong bawl hiam cih pen a deihna bulpi khat na om in ah, tua pen leitung minam khempeuh in ah Israel mite mah bang a Pasian thei ding, a nungta Pasian, a man Pasian theitel sinsen dingin ah tua a theihna tungtawn a gupna a ngah nading deihna hi ci-in ah i gen nuam hi. A nihna ah thuciamna i a nasep bang hiam? Tua thuciamna i a nasep pen bang hiam cih leh Pasian tawh kilemna. Tua kilemna i cih ciang gal kilemna maw, gal kilemna thu a gen nuam hi hang. Pasian le mihingte kikalah gal om nawn lo ding, gal kidona om nawn lo ding, kilangneihna om lo a, gal kilemna a om nadingin ah thuciamna in nambat khat hong sem hi. A nihna ah Pasian le mihingte kikholhkhop theihna, kihokhop theihna, nuntak khopna, nuntak khop theihna i neih nadingin ah thuciamna in na hong sepsak hi ci-in ah kimu thei hi. Pasian le mihingte khat le khat, mate, i lungsim sung thute, i ngaihsutna thute, i gim i gelnate le i deihnate kigenkhawm, kikumkhawm a, Pasian tawh suak taktak a, mate, i vaihawm theih nadingin ah thuciamna in na hong sepsak hi ci-in ah nambat nihna gen nuam hang. Nambat thumna ah a masa thuciamna i a hun bangtan sawt, tua kiciamna pen bangtan kikipsak cih pen i thei nuam hi. Tua hi-in ah Siampi Laibu a lian 16, a neu 29 pan 34na sungah hih Israel mi tawh Pasian in a bawl thuciamna pen kum khat bek khan, kum khat khit kum khat a a kisot toto thuciamna hi ci-in ah i gen nuam hi. kum khat sung kiciamna bawl. Tua khit zawh ciang a kum kikte bawl leuleu, a kum kikte bawl leuleu. Tua danin ah kum khat ah khat vei ta a kibawl thuciamna hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua mah bangin Pasian in ah a mi Israel-te kum sim kum sim in ah hopih in thuciamna na bawlin, tua thuciamna a om laisiah Pasian le Israel mite pen pumkhat suak khawm hi ci-in ah zong tuni-in ah i gen nuam hi. Nambat lina ah thuciamna i a tecite. Amen. A masa thuciamna ah teci bangteng kizang hiam cih leh a nungta Pasian ama kudai hi pah. Tua ciangin ah vantung mi siangthote le Kha Siangtho pen teci hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua khit zawh ciang mihingte lampangah tua thuciamna i teci bangteng na om hiam cih leh Israel minam biakbuk siangtho le i siampi, tua khit zawh ciangin ah thukham laibu, tua teng mihingte lampang pana thuciamna i teci na om hi. Tua hi-in ah thuciamna masa a kibawl theih nadingin a nungta Pasian, vantungmi, Kha Siangtho, Israel minamte, biakbuk siangtho, siampi lianpenpa le thukham laibu hih thu sagih na kizang hi ci-in ah zong tuni-in ah i gen nuam hi. Hih thu sagih a cin tak ciangin ah thuciamna kikipsak thei pan hi cih zong telsiam nuam hang. Tua hi-in ah hih sanah bang thu na om hiam cih leh Pasian in hih thuciamna a piak theih nading a Israel minamte biakbuk le thukham laibu na pia ahih ciang a dawimangpa Satan in zong Israel minamte pen a vek a a bei nading, a biakbuk a kisiat theihtheih nading, mate, tua thukhamte a zuih loh theihtheih nading a na na lang panin ah na do in ah gal na tung ni loh hi cih thu zong kimu thei hi. Khai le nambat ngana ah tua thuciamna a beel mite i a ngah thupha tuate zong i gen nuam hi. Thuciamna i belhna hangah a kingah hamphatnate, tuate in bang hiam cih leh thungetna. Amen. Pasian biakpiakna, mawhsutna le gupngahna ahi hi. Thungetna i cih tak ciangin ah Pasian kiangah i deih i sapnate zong ngetna, Pasian kiang pana i ngah ding a, mate, i lamet tampi takte i ngetna maw, thungetna, Pasian kiangah deih bangbang nget theihna, Pasian tawh kiho theihna pen hih thuciamna in hong pia. Tua khit zawh ciang Pasian biakpiakna, lungdam koh biakpiakna a kipan, thunuam a biakpiakna, mawhna hang a biakpiakna, khialhna hang a biakpiakna cihte a kipan biakpiakna namkim khempeuh pen hih thuciamna hangin ah kipia thei. Tua khit zawh tak ciang mawhsutna ahih kei leh kisiansuahna. Halleluiah. Ina mi khat peuhpeuh mawhna khat nei ahi zongin, mundang pan mawhna hong bang ahi zongin, dawi nasepna ahi zongin, a tuamtuam bum leng ai leng a kipan mate, tuate khempeuh kisiansuahna le mawhphelna, mawhsutna pen thuciamna hangin kibawl thei hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua zawh ciangin ah bang om hiam cih leh gupna ngahna. Halleluiah. Mihing pumpi mahmah ah gupna ngahna, i kha in gupna ngahna hih thu nih na kipia in ah, hih thuciamna masa hangin ah mi khat peuhpeuh in tua thuciamna zui-in Pasian bia a, Pasian tungah biakpiakna a piak a, tua thuciamna bang a nuntak ngeingei nak leh a pumpi in zong gupna ngah, a kha in zong gupna ngah ding cih hih thu Topan a na piak ahi hi. Tua hi-in ah hih thuciamna a beel mite tungah a kipia hamphatna thu li pen thungetna, Pasian tawh kiho theihna, Pasian kiang deih bangbang nget theihna. A nihna, Pasian tawh biakpiakna namkim piak theihna. Tua khit zawh ciang kisiansuah theihna, mawhsut theihna le a lina ah pumpi kha gupna ngahna thu li Topa in ah hih thuciamna tawh hong pia hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua le nambat gukna ah tua thuciamna i cih pen i a thubulpi taktak bang hiam? Khai le thuciamna i a deihna bulpi taktak bang hiam cih leh mihingte le Pasian pen pumkhat sakhat suak khawm ding cih pen thuciamna i deihna bulpi hi ci-in ah tuni-in ah i gen nuam hi. Pasian le mihingte kingal neihna om nawn lo ding. Pasian le mihingte kikalah kisiatna om nawn lo ding. Pasian le mihingte pen a tawntunga pumkhat sakhat a nungta khawm ding, vaihawm khawm ding, mapang khawm ding, khut kilen khawm tawntung ding cih deihna hi ci-in ah i mukhia hi. Halleluiah. Tua hi-in ah thuciamna masa sungah i tel dingin ah bang na om hiam cih leh, Pasian in Israel minamte bek adinga a tuam piak hi lo in ah, leitung mi buppi in zong tua a nungta Pasian tawh pumkhat suak khawm a, gupna a ngah kim nadinga a bawl thuciamna hi cih i gen nuam hi. Khai leh B side ah thuciamna nihna, thuciamna nihna i cih in ah bang hiam cih leh, leitung minam khempeuh in a nungta Pasian tawh gal kilem in, tua Pasian tawh kipawlkhop theihna a ngah nading le tua Pasian hanga gupna a ngah nadingin ah Pasian in a hong piak thuciamna hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua thuciamna pen Pasian in ah Israel mite sung pan Judah minamte hong zangin ah a hong bawl thuciamna hi ci-in ah i gen nuam hi. A masa pen Israel minamte tawh hong bawl, tun tua pen Judah minam sung pan maw hong piangkhiasak in ah, Topa Jesu mi banga hong pianna hangin ah hih thuciamna nihna kibawlkhia hi ci-in ah a masa in i theih ding ka gen nuam hi. Hih thuciamna nihna tak ciangin ah Israel minamte zong kihel, minam dangte zong kihel in ah, leitungah minam nihte kigawm in ah pumkhat suak a, a nungta Pasian tawh kilemin kilawmtat theihna ngah a, Pasian tawh pumkhat a suahkhawm theih nadinga a hong kipiak thuciamna thak hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Nambat khatna ah thuciamna nihna i a gimna bulpi bang hiam? Judah suan Jesu Khazih hangin minam khempeuh in Pasian tawh gal kilemna a neih nading le nuntakna taktak a ngah nading ahi hi. Halleluiah. Jesu Khazih hanga minam khempeuh, mivom mikang, khualmi tualmi, sila sila lo cih om lo mate, Zomi Kawlmi Mangkangmi cih deidanna om lo in ah, Jesu Khazih hanga mi a kici khempeuh in Pasian tawh kilemna le pumkhat a suah theih nadingin ah hih thuciamna nihna hong kipia hi. Tua thuciamna i a deihna bulpi zong minam khempeuh in Jesu Khazih hanga gupna i ngah nading hi ci-in ah gen nuam hang. Nambat nihna ah thuciamna nihna i a nasep bang hiam? Pasian tawh gal kilem ding, Pasian tawh kimaituah a thu vaihawm khawm thei ding, tua Pasian hangin i lungsim, i pumpi, i kha i gupna a ngah nadingin ah thuciamna nihna in na hong sepsak hi. Halleluiah. Tua hi-in ah thuciamna a nasep limlim pen bang hiam cih leh Pasian le mihing pen kilem limlim ding. Amen. Pasian le mihingte kikal limlim a a om, kigal neihna, kilangpanna cihte limlim bei ding cih pen thuciamna i a nasep lian pen hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua thuciamna a beel nang le kei pen Pasian in amah tawh kilemna hong pia hi. Halleluiah. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. A thumna ah thuciamna nihna i a hun. Amen. Thuciamna masa pen kum khat a khatvei ta kilaih maw? Tuni thuciamna nihna leuleu te kum khat a khatvei ta kilaih ding cih hi nawn lo leuleu in ah, Hebru a lian 10 a neu 10na sungah a tawntung pan a tawntung dong a kimang paisuak dingin ah Jesu Khazih in ama nuntakna mahmah tawh hong ciamsak ahihna Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Amen. Hi-in ah Jesu Khazih i nuntakna tawh a kiciam ahih manin ah Jesu Khazih sihna pan a thawhkik pan kipan a sih ni dong ding hi ei tua pen. Halleluiah. Tua man Jesu Khazih pen si kik ngei nawn lo ding ahih manin ah hih thuciamna nihna pen khang tawntungah a kikip ding, a kikipsak ding thuciamna, a kip tawntung ding thuciamna hi ci-in ah hong gen nuam ing. Halleluiah. Hi-in ah thuciamna masa pen kum khat a khatvei ta kilaih, a zenzen a tua a kilaih kikal sunga kisiatna khat peuhpeuh om le pen tua thuciamna kikipsak thei nawn lo. Tua hi tak ciang Topa Jesu in ah amah mah sihna zo a hong thawh lianteh ama nuntakna tawh hih thuciamna hong bawlsak ahih manin a muanhuai thuciamna, a bilhtak thuciamna hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam phapha ing. Khai leh thuciamna nihna i a tecite. Amen. Thuciamna nihna i a tecite in bang hiam cih leh mi bangah hong suak a nungta Pasian Jesu Khazih mahmah a teci a khatna hi pah hi. A nihna vantungmi mi siangthote khempeuh, a thumna ah Pasian Kha Siangtho. Tua teng pen muh theih loh lampang, Pasian lampang pan teci hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ciangin i muh theih leitung mi lam panin ah thuciamna teci bang teng hiam cih leh Jesu Khazih ngumpa honpa a sang piangthak Pasian mite, a nihna ah pawlpi, a thumna ah Lai Siangtho bu, tua teng hi. Tua santakah a kilamdang khat na om in ah, a masa thuciamna masa sungah siampi lian penpen Levi minamte in ah hong sepsak a, hih thuciamna nihna sungah siampi lian pen Jesu Khazih Judah minam sung panin ah hong sepsak hi ci-in ah i gen nuam hi. Hih thuciamna a kicin, teci teng a kicin laisiah thuciamna pen kikipsak tawntung hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua leh hih thuciamna i teci sagih, Jesu Khazih tawh, vantungmi tawh, Kha Siangtho tawh, Jesu Khazih a um mi siangthote tawh, pawlpi, Lai Siangtho bu le siampi lian pen Jesu. Hih sungah pawlpi i cih tak ciangin ah Tuiphum, AG, UPC, ZBCM, RC cih dan hi lo in ah, Jesu Khazih in ama adinga a teel, Jesu Khazih a um thu um mite i kipawlkhopna, mit tawh a kimu thei lo pawlpi thu a ngen hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua pawlpi pen hell khua kongkhakten a susia zo kei ding hi. A hiang hih i muh theih maw, Tuiphum pawlpi, AG pawlpi cih dan a i muh khop theih, mit tawh a kimu thei pawlpite bel JCB khawng tawh zong kiditkhia thei e, leitung kumpi ngilote khawng zong susia thei. A hiang Jesu hong gen pawlpi ahih leh thu um mite kipawlna hi in ah, tua pen hell khua kongkhakten zong susia thei lo ding. Amen. Tua pawlpi pen tuni-in ah Pasian in hih thuciamna ah a kipsak teci dingin ah na seh hi ci-in ah pawlpi thu zong i gen nuam hi. Khai le, nambat ngana ah tua thuciamna belhna. Amen. Hih thuciamna nihna a beel mite in ah bang thupha teng ngah ding hiam, bang hamphatna teng ngah ding hiam cih leh, khatna ah thungetna, nihna ah Pasian tungah biakpiakna piak theihna, thumna ah mawhsutna kisiansuah theihna le lina ah pumpi taksa kha gupna ngahna, hih thu li hong pia hi. Pasian kiangah thungetna, nihna ah Pasian tawh kilawmtak theihna, biakpiakna piak theihna, thumna kisiansuahna, mawhsutna, lina ah pumpi lungsim kha gupna ngahna, hih thu li hong pia in ah, tua thu lite pen a masa thuciamna zongah tua mah hong pia, hih a nihna thuciamna zongah tua mah a kibang lian in ah hong pia hi. A masa thuciamna pen kum khat tettan, tua thuciamna nihna pen a tawntunga kimang ding tettan. Tua ahih manin ah Jesu Khazih in mi khempeuh hih thuciamna nihna sungah i lut ding tuni-in ah hong sam hi ci-in ah hong gen nuam ing ei. Halleluiah. Tua thuciamna Jesu Khazih hong bawl thuciamna a um mi khempeuhte in Pasian kiangah deihna sapnate zong ngen thei ding, Pasian kiangah biakpiakna namkim pia thei ding, Pasian deih lohna, nitna, kihhuaina khempeuh pan kisiansuah thei ding. Tua le hih leitung i nuntakna i pumpi taksa tawh ahi zongin a hong tung lai ding i sih khit nungah i kha ading tawntungah gupna a kicing in ah hong ngahsak hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hang. Tua ahih manin ah Jesu Khazih hong ciam thuciamna nihna pen belhtakin muantak a uptak santak hi ci-in ah zong hong hanthawn nuam ing. Jesu Khazih hong ciam hih thuciamna nihna sungah a lut kha mite pen mi hampha hi ding a, theihnapi a a lut kha lote pen mi hamsia hi ding hi. Tua ahih manin ah Jesu Khazih umin hong ciamna sungah manlang takin ah va bun ni ci-in zong Topa min tawh hong hanthawn nuam ing. Nambat gukna ah thuciamna nihna i a deihna thubulpi bang hiam i cih tak ciangin ah Jesu Khazih tawh pumkhat sakhat suak khawm ding cih thu ahi hi. Halleluiah. Pasian pen nidang lai-in kimu thei lo. Tua i muh theih loh Pasian pen Israel minamte tungtawnah hong kilang. Thuciamna masa hong pia in ah, tua hong piak pen kum khat kum khat a hong hih toto. Tua khit zawh tak ciangah tua a nungta Pasian i mit tawh i muh theih loh zaw in, tua hong piak masa thuciamna masa bang zui in ah mi a hong paisuk takteh a min Jesu Khazih kiphuak hi. Tua Pasian Jesu Khazih i theihtel nading le tua Jesu Khazih tawh pumkhat suak khawm a nuntak tawntungna i ngah nadingin ah hih thuciamna nihna deihna bulpi hong kibawlsak hi cihna zong tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua hi-in ah Jesu Khazih cih sim loh Pasian dang a om lohna, Jesu Khazih khat bek in a man Pasian taktak ahihna pen thuciamna nihna in hong lak hi. Tua mah bangin Jesu Khazih tawh pumkhat a suakkhawm mi khempeuhte zong a tawntunga nuntak tawntungna ngah ding, Pasian gam nuam luah ding hi ci-in ah tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. Khai leh tuni i gen nop thu pen bang hiam cih leh thuciamna masa le thuciamna nihna ahi hi. Thuciamna masa i cih pen Pasian in ah Israel minamte le biakbuk tawh hong piakhawm hi. Thuciamna nihna tak ciangin ah Pasian in Jesu Khazih a um mi siangthote le pawlpi tawh hong piakhawm hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua thuciamna masa ah Pasian tawh gal kilem ding, Pasian biakpiakna pia thei ding, Pasian tawh pumkhat suakkhawm ding cih pen Pasian deihna hi a, thuciamna nihna zong Pasian tawh gal kilem ding, Pasian tawh kilawmta a biakpiakna kipiakhawm thei ding, kilawmtakna nei thei ding, Pasian tawh pumkhat suakkhawm ding cihna mah ahi hi. Thuciamna masa le thuciamna nihna i a hong piak thupha nam lite zong na kibang a, khatna ah Pasian kiangah thunget theihna, a nihna ah Pasian tungah biakpiakna namkim piak theihna, a thumna Pasian deihna banga kisiansuah theihna, mawhsut theihna le a lina ah pumpi lungsim kha in a tawntung kupna a bukim, a kicing hehpihna hanga kupkhiatna mantak i ngah theih nadingin ah hong kipia hi ci-in ah i gen nuam hi. Amen. Thuciamna masa le thuciamna nihna i a bulpi deihna taktak pen bang hiam cih leh mit tawh i muh theih loh Pasian, mi banga hong pai Jesu Khazih pen Pasian taktak ahihna theitel a, tua Jesu Khazih i upna hangah nuntak tawntungna i ngah nading le leitung mi khempeuh in tua a man Pasian Jesu Khazih tawh pumkhat i suahkhop tawntung nading deihna bulpi hi ci-in ah tuni-in hong gen nuam ing. Tua hi-in ah Jesu Khazih a um kha nai lo, a sang kha nai lo i om leh tuni-in Jesu Khazih pen um in sang mengmeng ding hi hang. Tua Jesu Khazih hong ciam nuntak tawntungna manlang taka a la thei kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.